بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, гъоркь тӀамун бугеб жоялда тӀад ваччизеги вачун кваназе карагьатаб бугин абун, гьелъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, суннатаб бугин абун, кваназе суннатаб кӀал ккун бугонани, тӀагӀамалъул бетӀергьан рази гьавиялъе гӀоло гьеб суннатаб кӀал биччазе суннатаб бугин абун, ай гъосие захӀмалъулеб бугонани, ав суннатаб кӀал ккурав чиясе кӀал ккун вукӀин, гьеб мехалъ дов рази гьавиялъе гӀоло суннатаб кӀал ккун вугев чиясе кваназе суннатаб бугин абун, къоялъул ахиралда бугонанигицин, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул суннатаб амру букӀиналъе гӀоло, гьединан суннатаб кӀал ккурав чиясда кӀал биччайин абун, гъос ккураб кӀалалъул кириги досие щолин абун, суннатаб букӀиналъул рахъалъан цогидаб къоялъ гъоб кӀал бецӀилин абун. Амма гъов тӀагӀамалъул бетӀергьанасе захӀмалъулев гьечӀонани, ав суннатаб кӀал ккун вугев чияс кӀал ккун вукӀин, гьеб мехалъ кӀал биччазе суннатаб гьечӀин абун, кӀал ккозе рекъараб букӀунин абун. Гьединго нехеца цӀалана гьоболасе бегьулин абун, жинца кваназе, жиндие цебе лъураб тӀагӀамалдасан, гьоболлъи жинца абулев чиясул рахъалъан щибниги рагӀи абичӀонанигицин. Амма гъов жинца гьоболлъи абулев чи цогидасухъ балагьун чӀун вугонани, гъов вачӀинегӀан асие бегьуларин абун изну кьун гуронани, жинда цебе лъураб тӀагӀамалдасан кваназе. Гьединго нехеца цӀалана загӀипаб санадалдалъун бачӀанин абун аварагасдасан нахъе чӀвайи, жиндир квегӀаб квералдаги ваччун, кваналда аскӀоб гьединан кваназе нахъе чӀванин абун, имам Маликица абунин абун нехеца цӀалана, гьеб бугин абун, цо жоялда ваччун кванаялъул цо тайпаялдасан, цинги кваналев чиясе суннатаб бугин абун кӀиябго накуялда гӀодов чӀун кваназе, яги кванараб хӀетӀе эхеде бахъинеги абун, квегӀаб хӀатӀиялда гӀодов чӀун кваназе суннатаб бугин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀеяс: ويكره الأكل متكئا وهو المعتمد على وطاء تحته ومضطجعا إلا فيما ينتقل به لا قائما. Карагьатаб бугила ваччун кваназе, гьеб бугила жинда гъоркь тӀамун бугеб жоялда ваччизеги ваччун кванай, гьединан кваназе карагьатаб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀеяс. Гьединго кванараб хьибилалда букӀа, квегӀаб хьибилалда букӀа, вегун кваназеги карагьатаб бугила. Гьеб жоялъулъ хутӀунила жиб квана жо добе-анибе босулеб. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда гьелъие баян кьолеб буго, жиб гӀорцӀизавулин абун гьединаб рикӀкӀунареб тӀагӀам, пихъ бугониги, мугьал ругониги, гьеле гьеб тӀагӀам хутӀун, гьеб тӀагӀам хьибилалда вегун вукӀа, кванараб хьибилалда, квегӀаб хьибилалда вукӀа, ваччун вукӀа, кваназе карагьатаб гьечӀин абун, баян кьолеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. Гьединго карагьатаб гьечӀила вахъун чӀун кваназе, вахъун чӀун кваназе карагьатаб гьечӀин абун баян кьолеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. والشرب قائما خلاف الأولى. Гьанже вахъун чӀун гьекъезе хин, гьеб рекъаралъул гӀаксалда бугила, рекъараб гьечӀила вахъун чӀун хин гьекъезе. ويسن للآكل أن يغسل اليدين والفم قبل الأكل وبعده. Суннатаб бугила кваназехъин вугев чиясе жинца жиндир кӀиябго кверги кӀалги чуризе суннатаб бугила кваналалда цебеги, гьединго кванда хадубги. Кванда цебеги, кванда хадуги, кӀиябго кверги кӀалги чуризе суннатаб бугила. ويقرأ سورتي الإخلاص وقريش بعده. Гьединго суннатаб бугила кванда хадуб Къулгьу цӀализеги, сурату Къурайшин цӀализеги, ай لإيلاف قريش цӀализеги суннатаб бугила, кванда хадуб Къулгьу цӀализеги суннатаб бугила. ولا يبتلع ما يخرج من أسنانه بالخلال بل يرميه بخلاف ما يجمعه بلسانه من بينها فإنه يبتلعه. Гьединго суннатаб бугила кванарав чиясул цабзазасан къватӀибахъараб жо цаби рикӀкӀиялдалъун гьеб жо къурчӀичӀого букӀине суннатаб бугила. Суннатаб бугила цаби рикӀкӀараб мехалъ гьагъаб жо къурчӀичӀого къватӀиб тузе. Амма гьеб жоялъул гӀаксалдейила, жинца жиндир мацӀалдалъун данде абураб, мацӀалдалъун цабзазул кьосан данде абунани тӀагӀам, гьеб къурчӀилин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. ويحرم أن يكبر اللقم مسرعا حتى يستوفي أكثر الطعام ويحرم غيره. ХӀарамаб бугела хех гьабун кӀудиял лукъмаби, кӀудияб кускул тӀагӀамалъул хӀанчӀизе, жинца гӀемер тӀагӀам тӀубазабун кваназе букӀине, гӀемер тӀагӀам кваназе букӀине, цогидав чӀого хутӀизавизеги, гьединан чӀахӀи-чӀахӀияб кускул тӀагӀамалъул хех гьабун кваназе хӀарамаб бугила. ولو دخل على آكلين فأذنوا له لم يجز له الأكل معهم إلا إن ظن أنه عن طيب نفس لا لنحو حياء. Кваналел чагӀазе тӀаде гьобол горев чи тӀаде лъугьанани, цинги дол кваналел чагӀаца гъосие изну кьунанани, гъо тӀаде лъугьарав чиясе гъолгун цадахъ кваназе бегьуларила гъосул ракӀал тӀад бергьараб мехалъни хутӀун. Дун тӀаде ананани, кваналел чагӀазе тӀаде, дун гьоболги гьечӀонани, гъоз дие изну кьунанани кванайин абун, дие гъолгун цадахъ кваназе бегьуларила, дида ракӀал тӀад бергьараб мехалъни хутӀун, гъоз дие изну кьун букӀин ракӀ разиго. Нечон гореб, нечон гьединан изну кьун батанани, гьединан нечон кьун батилин абун ракӀал тӀад бергьанани дир гъоз дие изну, гьеб мехалъ дие гъолгун цадахъ кваназе бегьуларила. Амма ракӀ разиго гьединан кьун батилин абун ракӀал тӀад бергьанани, гьеб мехалъ бегьулила. ولا يجوز للضيف أن يطعم سائلا أو هرة إلا إن علم رضا الداعي. Гьоболасе бегьуларила жинда цебе лъураб тӀагӀамалдасан гьарун вачӀарав чиясе тӀагӀам кьезеги, гьединго кетуялъе тӀагӀам кьезеги бегьуларила, жинда лъараб мехалъни хутӀун, жив кванде ахӀарав чи рази вукӀунин абун дов гьарун вачӀарав чиясе тӀагӀам кьезе гьоболас, гьединго гъоб кетуялъеги жинда цебе лъураб тӀагӀамалдасан кьезе рази вукӀин, гъов гьоболасда лъананани жив ахӀарав чи гъодинан рази вукӀунин абун, гьеб мехалъ гуронани бегьуларила. ويكره للداعي تخصيص بعض الضيفان بطعام نفيس. Гьоболлъухъе жинца гӀадамал ахӀарав чиясе карагьатаб бугела, гьалбазул цояв жинца багьа тӀадегӀанаб тӀагӀамалдалъун хасавиз, именно дуца гьаб тӀагӀам кванайин абун, гьалбазул цояв хасавизе, гьалба ахӀарав чиясе карагьатаб бугила. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца хӀарамаб жо нехедаса рикӀкӀадабизе, Аллагьас нехее кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.